Qanoruna nuiniartussaasunga. Uungaruma. Action camera. Aha, imaalissagunarpara. Okay. Manu. Huh? Torrallaalerunarpunga utaqqilaa imaassinnaavoq nueriasaartunga. Qaa nueriasaara. Jaa, susoors. Action camera. Aana una imaappoq. Kaa. Aqingarnaq. Okay. Naa, ippassaq anivit? Naa. Aqqaneq-qeqqaanneq inneq. Aa, kaa luksus. Fornuftigorujoq. Oo. Sapaatip akunneri marluk aninikuuvoq. Ingasaasa. Kisianni ila. Illit takusinnaavit? Ja, takusinnaavakka, illit ersippoq. Taku. Unnuup sillimmasilaarami. Kaa, uanga paajasilaarama. Paajasilaarama, qilaleqinagama. Qilangajaavillu. Ullumi soorlu qilakujull. Tassa taamaannarami ila. Oo. Qilakujulluni. Nipaqarpa makkua? Oo, ingasaalli. Jaa. Taava imaaliortarpunga. Nå, Manu erinarsorfiilluta misililaalerpara. Inuuneq nuannerrumi atunngikkalaartugut ilittutti. Pittuartunga nunarrarmi nipaqarpa erinarsornera? Ajorpalunnginnipaa? Luksus. Luksus. Ajunngivikkami nipaa. Torrak tassa assitaajunnik amigaatigiinnariga. Qaqugunerpoq aaqqeriaannaassagaluartoq. Oo, Messenger indstillingiani ima. Immaqa imaattumik.